päris hea tujuga üles ärganud. Aga kui sul juhtus nii, et sa hüppasid vasaku jalaga voodist välja, siis tee endale hea hommikusöök. Ja see kindlasti muudab sinu tuju. Teeme ära! Mulle isiklikult meeldib väga inglise hommikusöök. Bacon and eggs. Aga viiks selle täna natuke kõrgemale levelile ja teeks seda muffini vormis. Kui rääkida hommikusöögist, siis minule maitseb kõige rohkem ikka avokaado ja musta leiva kooslus. Aga ma mõtlesin, et äkki see jääb liiga lihtsaks. Mõtlesin, et äkki teen midagi peenemat sinna peale, nagu näiteks kupuuna või siis peenemas keeles benedektiiniuna. Nii, super! Kord ma natukene failisin oma laavakoogiga, aga täna see juhtub. Ja kui juhtub, siis ma panen karjääri maa. Oi, nii enesikindel kohe. No aga saame teada siis. Hea teematu, aga kõige tähtsam asi, maitse. That's the look, that's the look. Vaata seda mõnusat naeratust. No see on ikka korralik hommikusöök. Perfect.